Wow. Liuz yie duqv mbiauz loh. Ih hnoi yie caux liuz youz yie mbuo i dauh hnangv, yie mbuo cuotv jauv mingh huaav norm dorngx, Sedona jiex mingh oc. Clam Gulch. Clam Gulch wuov, yie mbuo mingh mbatc halibut naaiv, mingh mbatc mbiauz. Mv maaih dauh caux mbuo mingh, ih hnoi yie mbuo ganh i dauh hnangv. Caux jienv mbuo mingh oc, mienh muoz. Caux jienv mbuo mingh mangc gaax yie mbuo mingh mbatc duqv mbiauz nyei fai. Nyungc mbiauz naaic, mbiauz-mbeix, ndongc maengx mbiauz oc. Maaih maengx baeqc, maaih maengx jieqv. Maaih maengx jieqv nyei, maaih maengx baeqc nyei nyungc mbiauz naaic. Caux jienv mbuo mingh mangc gaax oc. Dangh yie mbuo ih hitv naaiv mbuo cuotv jauv ziangh hoc buo norm lengh oc. Buo norm lengh mbuo longc mbu'ziex norm ziangh hoc mingh duqv taux aqv. ประมาณ buo norm ziangh hoc, buo norm lengh deix. Buo norm lengh deix ziangh hoc mingh taux huaav ndoqv mbatc mbiauz naaic, mbuo mingh huaav koiv oc. Mingh huaav domh koiv mbatc domh mbiauz. Yie mbuo cuotv jauv da'louv taux ndiev lamh jomc laangz aqv. Mingh dangh mangc gaax, yie mbuo longc ziex norm ziangh hoc mingh. Zanc naaiv lamh biei norm aqv lorqc. Wuov mbong taux maaih snow nyei yungz gaengh nzengc wuov, mv baac ndau jauv nor mv maaih loh. Ndau jauv nor yungz nzengc aqv. Wuov mbong gu'nguaaic aqv. O, koiv snow yungz nzengc mi'aqv loh, mienh muoz aac, daaih ndaamv mbiauz duqv loh. Mangc gaax, maaih wuov snow aqv, maaih ice aqv, ice nzengc mi'aqv. Yietc zungv guangc jienv gong daaih ndaamv mbiauz nyanc aqv oc. Mbiauz dorn zuov jienv meih mbuo loh. Zuov lauh loh, dangh yie mbuo taux huaav ndaamv mbiauz nyei dorngx mangc gaax. Maaih janx yie mbuo ndaamv nyei fai? Gorngv maaih nor, yie mbuo mingh mangc gaax duqv nyei nor, yie mbuo daaih mbuox meih mbuo oc. Naaiv maaih loh, snow yungz nzengc mi'aqv loh. Naaiv taux ndaamv mbiauz nyei ziangh hoc snow zuqc yungz aqv. Ih hnoi yie mbuo ganh i dauh hnangv lorqc. Yie mbuo ganh deix i dauh hnangv. I dauh พระเอก. I dauh พระเอก hnangv. Maiv dauh caux mbuo mingh, heuc lorz haaix dauh haaix dauh yaac maiv oix mingh aqv. Mbuo ganh i dauh zoux yie mbuo nyei banh zeic, zoux mbuo lengc jeiv nyei banh zeic mangc gaax. Taux huaav mangc gaax nyungc mbiauz naaic hnangv nor, mienh muoz gorngv mbuo gaengh buatc jiex nor, yie mbuo mbatc duqv naaiv daaih ziux bun meih mbuo mangc oc. Kungx mangc nyei laauh nduqc hlengx mbiauz hnangv. Maaih hlengx baeqc, maaih hlengx jieqv nor, liuz yie gorngv. Mangc gaax jauv yaac njang nzengc mi'aqv loh. Jauv zanc mv maaih, maiv haaix nyungc aqv. Njang nzengc, ndiangx yaac maiv gaengh cuotv normh. Yiem naaiv mingh wuov dongh aqv, yie youh jienv mi'aqv lorqc, taux deix hnoi mbienv gaux, mbienv yiem jienv mi'aqv loh. Snow njiec. Ih hnoi mingh aqv, njien-youh loh, njien-youh. Buo biei hlaax oc. Biei hlaax lengh deix nyei dorngx naaiv, aengx bun snow ipv loh. Taux snow ipv nyei ziangh hoc aqv. Naaiv taux ih hnoi เดือน 6 nyei dorngx naaiv mv deix mbuo buatc zorng maaih snow naaiv maaih oc, yungz nzengc mi'aqv. Maaih snow aqv. Naaiv naaiv miev naaiv cuotv daaih maeng nzengc mi'aqv loh. Nzueic gorx ndiemh maeng nyei. Ih zanc naaiv se wuov snow kuh jangv yungz nzengc mingh. Ndiangx, ndiangx-cunx, ndiangx-normh lunx mv deix gaengh cuotv, mv baac jiez gorn cuotv jienv mingh loh. Nduov buatc benx deix nduov nyueiz benx deix mbong aqv. Janx daaih ndaamv mbiauz loh, jangx taux norm dorngx ndie daic mingh, cie siepv deix mingh, bungx naaiv mv zieqc daaih ziux mienh muoz, janx daaih ndaamv mbiauz camv loh. Daaih mangc gaax maengx taux maengx norm dorngx, o, maengx baac maaih dorngx ndaamv nyei oc. Aav taux ndaamv mbiauz nyei dorngx wuov oc. Wuov nqanx jauv zaqc nyei wuov. Mienh muoz mbuo daaih ndaamv jiex mbiauz cuotv daaih zieqv duqv nyei lorqc norm dorngx. Norm dorngx ninh mbuo zoux parking lot bun mienh nziaauc mi'aqv loh naaiv mienh muoz. Wuov mbuo ndaauv haic aqv. Mbuo oix mbuo dingh jienv naaiv jiex nyei maengx ndaamv. Ih hnoi nyunc yaac se maiv za'gengh jorm yaac maiv za'gengh namx, Gengh jangv horpc, horpc cuotv gengh ka'lau mingh nziaauc nyei hnoi. O, mv deix zorng naaiv nzueic haic oc. Mangc gaax, baeqc dingc, njiec naaiv ziex daaih aengx jienv. Dangh maaih ziex norm dorngx nzueic gauh lorz dangh yie mbuo daaih ziux jienv mingh bun mienh muoz mbuo mangc oc. Wuov jiex mbuo buatc naaic, ndongc naaic hlang ninh mbuo mingh nzengc, ninh mbuo za'cingv wuov, cih ndaih mbietv dorh jienv ninh mbuo taux jiex bungx jienv naaic zorng gu'nguaaic mbong gu'nguaaic mbong, deix mbong-baengh gu'nguaaic naaic liuz ninh mbuo jiex jienv njiec aqv. Bun mbuo mangc oc. Ndau deix dorngx mbuo buatc maaih za'jauv nyei naaic, geh nyungc ga'naaiv njiec oc. Jauv-lui nyei naaic, nyungc ga'naaiv dorh ninh mbuo njiec. Dongh wuov baengh nyei dorngx ninh mbuo mv mingh lorqc. Ninh mbuo mingh naaic, dongh wuov mv benx mingh nyei dorngx wuov. Mangc gaax wuov jiex haaix ndau, ni, ndau maaih aax zuonx ndau naaiv, ninh mbuo daaih ganh aax zuonx naaic njiec. Maaih deix jauv maaih dauh ninh mbuo nyei deix jauv longx naaiv, hnangv nor maaih doic mingh aqv naaic. Janx-Meigaa naaic, Janx-Meigaa naaic daamv hlo, mv maaih daamv mborqc, maaih daamv naaiv ninh mbuo mv mingh. Daamv hlo, caux mv gunv daic Meigaa naaic. Mbuo mienh naaiv mv maaih daamv orqc. Janx maaih daamv hlo, mbuo mingh. Mbuo mienh naaiv mv maaih daamv, mbuo maiv doic faaux nyungc dorngx. Mv gaengh maaih snow nyei ziangh hoc mbuo zungv maiv doic faaux. Ninh mbuo doix jienv snow camv nyei ziangh hoc ninh mbuo faaux, ninh mbuo cingv cih ndaih mbietv dorh ninh mbuo faaux bungx nyei gu'nguaaic zorng-baengh wuov. Mienh muoz, bungx nyei gu'nguaaic zorng-baengh liuz ninh geh ga'jienv deix zuonx naaiv njiec naaiv. Naaiv se Janx-Meigaa nyei wuov eix oc. Mbuo mienh naaiv, mbuo mienh nyei eix naaiv mbuo zuqc yangh dongh haaix zanc hnangv nor, sie yangh njang nyei naaiv. Naaiv mbuo mienh nyei eix, Janx-Meigaa nor yangh haaix ndau, juix haaix ndau mbiorqc jiex wuov ninh mbuo mingh wuov. Mienh muoz, gaux huaav norm, huaav norm naaic mbuo daaih faaux huaav mbong-baengh mingh naaic. Huaav mbong-baengh yiem naaic geh njiec oc mienh muoz. Dongh huaav oc. Dongh norm naaiv, mbuo duqv mangc nyei buoz mangc huaav mbong oc. Deix naaiv ninh mbuo daaih mingh nzengc nyei loh. Zanc yie mbuo daaih taux naaiv Sedona, dingh jienv naaiv liuz youz dapv youh, naaiv dorngx porqv wuov oc. Hnyangx hnyangx mbuo taux naaiv, taux naaiv nziaauc aqv. Naaiv ndau yaac maaih dorngx mbatc mbiauz nyei, janx mbatc mbiauz ndau camv haic oc. Taux naaiv norm wuov Tesoro, liuz youz naaiv dapv youh. Gaengh taux mbatc mbiauz nyei dorngx oc. baac youh caux wuov Anchorage fih hnangv nyei oc. 3 ndorn 3 cent. Mangc gaax yie wuov Anchorage daaih taux naaiv 24 ndorn, nyanc ziux 18 ndorn nyaanh. Dangh taux, ndongc meih norm cie longc duqv nyouv liuz. Gorngv meih zuqc bun naaiv yie longc. Yie wuov daaih taux naaiv nyanc 18 ndorn. Meih nyei nyanc 18 ndorn nyei naaiv nziex nyanc 80 mv bei. Liuz norm naaiv mangc daaih, o, hnangv deix siang-cie nor, norm naaiv. Cie naaiv GMC, Sierra. Daaih yie mbuo aengx cuotv jauv mingh aqv. Yie jiex youh lorqc, yie mbuo mingh mangc gaax naaiv mingh mbu'ziex norm ziangh hoc. 30 นาที mv taux lorqc. 30 นาที taux. Liuz youh oc. 30 นาที taux. Ih hnoi mangc gaax yie mbuo nyei go yie mbuo nyei banh zeic mingh. Norm mungv yaac se ndortv naanh oc, naaiv baac hlo deix nyei lorqc. Mv baac maaih dangh siqv naaiv hiuv duqv hlo deix nyei. Mv kungx maaih dangh maeng nyei nor mv hlo laangz. Maaih dangh siqv camv norm nyei. Deix nyei mienh kungx gorngv dangh siqv, mv gorngv dangh maeng. Wuov jangx mbuo jangx bieqc naaiv mangc gaax maaih hienh nyei mborqc liuz, deix mbuo nzengc maengx jangx gaax oc. Mbuo mbungh jienv ndie oc. Mbungh jienv Talanoa yaac nor, jauv naaiv yuonh daaih dongz deix nyei oc. Gaav njiec ndie maengx koiv nyei jauv-mbung se hnangv nor oc, jauv-caax. Mv nangc yuonh. Yie naaic haaix nyungc naaic njaih fai haaix nyungc? Naaiv se jauv se nongx lo orqc, hnyangx se gauh waaic naaiv nyei hnyangx zuqc. lamh deix taux ndiev maengx koiv lamh. Caux jienv mbuo njiec koiv oc, meih mbuo mienh muoz aac. Liuz yie zoix jienv ninh nyei diux mangc loh. Se fingx mangc gaax. Fingx gaengh duqv zoix. Ziux jienv seix zoi gaax mingh. Yiem maengc gorngv loh, mangc gaax haih buangh zuqc haaix nyungc fai. Zoi njiec ndoqv mangc gaax buangh zuqc haaix nyungc. Meih njiec deix ninh norm la'bieiv nyei buov, ndau norm la'bieiv naaic zoi zaqc nyei njiec. Fai gorngv yiem bung jiex mv bung yaac duqv. O, naaic zoi duqv go nyei oc naaic. Longc nzengc qaqv mi'aqv. Naaic, haih gauh go naaic aqv. Buatc domh kuaaiv nyei mbiauz naaiv oc. Mienh muoz aac. Zoi mingh mv go. Lingc mi'aqv. Oix zuqc ziux ndiev ndoqv mangc gaax, haaix dauh benx haaix nyungc. Dingh mi'aqv. Ih norm hmuangx deix loh. Mangc ndau lomc buatc hmuangx hmuangx nor, naaiv laaix wuov lungh opv daaih. Gorngv lungh opv nor ninh mv gaengh hmuangx lorqc. Buo biei norm. Nor mbuo doic faaux jiex, jiex jomc jiex norm dorngx jiex. Gaeqv buatc nyanc nzunc nor, buatc wuom torngx dongz hnangv. Oi, gaax liuz oc. Oi, hlo nyei naaic. Gapv mbiauz. O, norm dorngx yiem duqv liuz. Dingh maaih ndiangx lorqc. Daaih nyei fai naaic? Ga'ndiev ndutv fai wuov jiex daaih? Ga'ndiev wuov diuh lorngh. Diuh lorngh. Nyei buatc daaih nyei nyungc. Naaiv gorngv fangx zuqc ndiangx-jangv duqv houx daaih. O, nyei qiu jienv cuotv daaih gaax. Ok. Bye bye. Naaiv nziex kuangx zuqc nyungc wuov 2 years aqv. Ok. Now I think stuck. How come it's stuck though? Is it a rock down there or what? Whoa! Whoa! I'm stuck. Oh! Oh, fish! It's stuck! Fiuv hnyouv mbiauz loh! Muangx gaax. Hey! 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 Hello there. Hey! Big one. Big one. See? You got it. Mbiauz daaih loh, When I come up, it didn't bring nothing. I was like, Yie jangx nyei naaic mv kuangx mbuo. I'm gonna reel in and see. Wow. Go throw it down. Not bad, huh? Not bad. My bad. Got everything. Hey, Yeah. Dongh nyungc mbiauz oc, mienh muoz. Yie mbuo daaih mbatc dongh nyungc mbiauz. Naaiv. Sieqv mbuo zungv dorh mbuoqc daaih hnangv. Mbuo nyei daaih. Okay, finally we got one. Hey, give me five. Damn, I thought it stuck. Yie jangx nyei yaac daaih haiz hnangv nor. Meih nyei mv baac nziex mbiauz aqv. Yie haiz dangx. Naaic ninh meih longc qaqv baeng gorn ninh ndutv nyei wuov. Nor liemh diqc dorh aqv. O, nziex ninh. Diqc dorh guatv nzengc jienv laaix nyei naaic, daaih kuangx liangx. Okay, my turn to catch it. Oi, liuz yie duqv mbiauz loh. Ninh gorngv mbiauz dorn naaic, mv zeiz mbiauz sieqv. Mbiauz dorn nyungc mv baac laac, mv zeiz sieqv mv baac laac. Oi, zeiz nyei oc. Oi, da'louh, yie maan nyei oc. Mv nangc mokv. Wow, zinh ziangh horpc. Zinh ziangh horpc kuv. O, maaiz qienh nyei diux horpc nyei ov naaic. Dongz seix nyei. Hei, i dauh mi'aqv. Dongz longx deix. Mv dauh 15 pau mv baac lorqc. Jangx zuqc mbuo dapv wuov jienv maengx gorqv. Nzuqc. O, naaiv daaih nongc liuz. Dapv mv baac. Yie baac siou cuotv daaih mangc gaax maiv gaeng fai norm baac dongz naaic. Nzuonx loh, yie mbuo mbatc liuz mbiauz aqv. Mbatc ziangx mbiauz mi'aqv. Duqv gaux yie mbuo nyei limit aqv. Lungh ndorm biaa norm lorqc. Biaa norm lungh ndorm aqv. Yie mbuo maaih buo norm cie. I dauh. Longx nyei mienh muoz. Koiv wuom yaac njiec dingc mingh aqv. Ndau naaiv dongh mbuo ndau deix naaiv, wuom faaux taux naaiv nzengc dauh. Naaiv ndorn nyei naaiv, zanc wuom jang njiec dingc mingh. Lov mienh muoz, yie mbuo nzuonx aqv. Jaax nzuonx daaih, gaax yie mbuo mbatc duqv daaih hnangv nor oc. Jangx duqv yie mbuo buo dauh mienh nyei limit. Dauh dorn laai, dorn da'nyeic, dorn la'faam, dorn feix, dorn da'luoqc, dauh se mokv deix nyei. Hnangv nor oc, nyungc mbiauz. A'hnoi liuz youz gorngv nyungc mbiauz maaih bung baeqc maaih bung jieqv hnangv nor oc. Maaih bung yaac hnangv nor. Bung dongh nyungc naaiv, hnangv nor mv baac ninh mingh naaic ninh hnangv nor nqopv jienv mingh oc, mv zuqc nza'hlengx oc naaiv. Baeqc bung ga'ndiev, ga'ndiev naaiv ninh ga'sie ndoqv. Baeqc naaiv. Wuom maaih yaac. Ziouc mienh muoz, laengz zingh meih mbuo mangc oc. Mangc gaax diuh yie nzunc yie mbuo mingh, yie mbuo aengx mingh mbatc nyungc mbiauz. Zinh norm อาทิตย์ nor yie mbuo mingh mbatc nyungc mbiauz. Mangc gaax. Daaih yie naaiv hliangv mbiauz. Jang yie mbuo mbatc daaih nyungc mbiauz. Maaih hlengx jieqv, maaih hlengx baeqc naaiv liuz. Naaiv nqorngv nor, zouv si naaiv kuv haic oc. Fai mbuo daaih, njiec za'gengh mbuo daaih. Naaiv yietc dauh mbiauz oc, mv zeiz.